Gan gynnwys amgylchedd morol Cymru, mae ein gwlad yn dyblu mewn maint, ac mae'r ymgylchedd morol hwnnw'n hynod bwysig i ni gyd. Rydym yn ei ddefnyddio ar gyfer gwaith. Mae 60% o bobl Cymru yn byw ac yn gweithio ar yr arfordir, ac yn dibynnu i ryw raddau ar yr arfordir a'r môr am ei swyddi. Rydym yn defnyddio'r môr a'r arfordir ar gyfer llawer o wahanol weithgaredda hamdden. Mae'n fuddiol iawn i'n lles. Mae'n ffynhonnell ynni. Rydyn ni i gyd yn gysylltiedig â'r môr, ac mae'r môr yn gysylltiedig â ni. Un cefnfor mawr sydd ar y ddaear, gyda llawer o nodweddion gwahanol. Mae cerrynt y môr yn ddylanwad mawr ar y tywydd a'r hinsawdd. Y môr sy'n gwneud 50% o'r ocsigen sydd ei angen arnom. Mae'n amsugno 25% o holl allyriadau carbon deuocsid y byd, a 90% o'r gres gormodol a ddaw yn sgil yr allyriadau hyn. Mae'r môr a bywyd y môr yn siapio nodweddion y ddaear. Proses ddaearegol sydd wedi bod yn digwydd yn gyson ers dechrau amser. Mae'r môr yn cefnogi amrywiaeth fawr o fywyd ac ecosystemau, ac mae'r rhan fwyaf o'r môr heb ei archwilio erioed. Rydym yn dal i ddarganfod rhywogaethau newydd, hyd yn oed yng Nghyffiniau Cymru, un môr sydd gennym i ofalu amdano. Gyda'n gilydd, gallwn wneud gwahaniaeth, i helpu i ddiogelu'r môr ar gyfer cenedlaethau'r dyfodol. Mae partneriaeth moroedd ac arfordiroedd Cymru yn dod â sefydliadau o bob rhan o Gymru ynghyd. Rydym am sicrhau gwelliannau ar gyfer y môr yng Nghymru, megis, llai o lygredd a llai o sbwriel. Rydym am gynnwys cymunedau lleol wrth wneud penderfyniadau, a gwella iechyd a lles cymunedau trwy sicrhau mynediad diogel iddynt i'n harfordiroedd a'n moroedd. Rydym hefyd am sicrhau gwell gwybodaeth a mynediad i bobl at yrfaoedd yng Nghymru sy'n ymwneud â'r môr. Mae hyn oll yn gofyn am unigolion, cymunedau a busnesau sy'n deall i dylanwad a'i heffaith ar arfordiroedd a moroedd, fel ein bod yn poeni digon i weithredu. Darganfyddwch sut y gallwch chi neu eich busnes neu sefydliad gymryd rhan.